Siang lah nak jaga. Hari raya di rumah sakit. Malam takbiran ndak ada orang kan di rumah sakit. Cuma bertiga pasiennya. Ada kena gula kan? Ya. Udah bengkak kakinya. Itu aja, yang lain udah pulang ya. Udah, nanti. Pulang aja lah malam itu, terpaksa pulang. Cari GoCar aja, Pak, ya. Turun jaga hari Senin, Selasa langsung. Pas malam takbiran tu kan. Ini gara-gara sayang anak, masak kue kan, sele kan. Namanya masak kue kan, sampai jam berapa tu kan? Satu hari tu, pas saya jaga tu, kata anak, "Bunda ya masak kue sampai subuh," kata kan. Tidur-tidur. Ha. Lupa makan kan, yang dimakan mentega. Ya udah. Wah, cepat udah. Cepat lah. Tepung itu. Asam itu naik. Lengket dia kan. Pakai sele nanas itu pula kan. Awak mau marah gimana? Eh, risiko. Mana ya? Hah? Apa? Apa? Tinggal balik. Tinggal. Kalau abang bawa, tinggal bawa nih. Kalau enggak, berarti tinggal di. Tinggal nanti. Jadi, kalau mungkin ya. Telepon aja nanti. Iya. Ada ndak? Hah? Apa enggak? Kau dah, Pak. Telepon lagi sama dia. Di luar kayaknya kencing tadi. Enggak apa-apa, di sini. Apa di bangku itu dah? Insya Allah. Selama kan acok memang tinggal kan, tak tidak dalam ambil kan, aman kan. Tapi kalau ada yang berminat, aman dah. Kan itu, apa, datanya itu. Ah, itu masalahnya, Bang. Karena kini kalau di Sungai Tiga nyo, tahu lah, masih ada situ. Itu kalau tahu, kosong. Kosong, ada orang masuk kembali ya. Ah, dalam urusan mati mana ni? Kalau di dalam meninggal nggak apa-apa, tapi kalau di luar tu nggak apa-apa. Kalau sekarang di ruangan tu lain kan. Tapi waktu luar terus itu. Assalamualaikum, Dagus. Pagi. Di mana, Dagus, Dagus? Dagus, mohon izin kami, Dagus, ah. Kami alah barangkek pai mancaliak tapian tu. Mangaja waktu masalah awak jago beko. Nah, jadi ngaja waktu. Minta maaf lah, mohon izin. Ah, jadi, jadi. Dagus, minta tolong sekalian, Dagus. Iko HP Bang Sulian nampaknyo tatingga di dapua, Dagus. Aman, minta tolong amankan sajo dulu. Ah, di dapua apo? Ah, ya, jadi, jadi, jadi. Jadi, jadi dah, jadi dah. Terima kasih dah. Jadi dah, jadi dah. Terima kasih. Assalamualaikum. Dia tu balik, Dagus, Pak Yul. Apa? Ya. Ya, apa ini nggak masalah. Karena saya sudah tahu ya, ada dengan waktu itu. Pas tu. Kalau beli pas ni, kalau pulang awak tu. Alah izin ka di siko? Alah tu nah. Alah. Oh. Alah, dia telepon lah. Kadang kalau ndak izin kita nanti entah ada apa-apa kan. Nah, kecek kan. Salah kita nanti. Kecek gadis kan bisuak jo. Bisuak tu lah awak tak lah mundur je, soalnya kan patang tu. Iyo. Ah, patang mundur kini kan. Tu bisuak dulu, bisuak. Entah gadis beko ado rapek kan. Iya, jadi kan. Basi boleh. Ah, basi dia ko. Sirup ko nyuruh aja dia, aku samuik. Sirup ko, sirup ko bakaru dulu kan, macam. Abih ko entah karena sirup ko anto tagak kan. Ah, makan je. Makan. Tapi cing mato sabalah ko kan. Ah, waras. Entah apo, tagak lagi kan. Pacu jalan tu kan. Yo, yo, cucu apa? Oh, Syamsunaidi kan lo stroke. Iyo, ado stroke. Kan, lah kan, lah dah. Itu di depan BMKG. Oh, di situ. Di situ tinggal. Diusir, di kampungnya diusir. Iyo. Maksud lu? Sama istri muda, sama istri tua diusir juga. Di situ cuma siapa tinggal dia? BMKG yang di mana ni? Tapi istrinya si Eri aja, aduh, mengganggu aja. Saya apa, dia tidak mau di inilah, kasarnya tidak mau di, dengan adanya si Pak Samsudin ini lah. Lihat ya. Anak-anaknya nggak mau sama dia? Tetap anaknya ikut istri.